jakuti matupi abale athu ena onsewo okwana 8 ndiye kuti tikuyankhula pano ayikidwa m'manda ku madera kwawo. Tinayamba lachitatu lija pa 12 ndi thupi la Mr. Abdul Lapukeni amene tinawaperekeza ku Mangochi. Komanso lachinayi ndi limene abale athu aja amene amagwira ntchito ku polisi atatu anaperekezedwa uko ku Ntchisi, ku Kasungu, komanso ku Lilongwe. Komanso m'bale uja amene amagwira ntchito ku zaumoyo chimodzimodzinso anaperekezedwa. Ndipo dzulo abale amene amagwira ntchito kuja ku MDF atatu ndi amene aperekezedwa, ena ku Tcholo, ena ku Zomba, ena ku Mangochi. Ndipo dzulo lomwelo ndi pamenenso anaperekezedwa mayi wathu mayi Patricia Shaniu Dzimbiri ku Baraka. Tithokoze mwapadera kwa a president opuma mayi Joyce Banda chifukwa nakhala nawo kumwambo umenewu komanso kuyambira madongosolo ena onse. Ma cabinet ministers anakayimirira president kumwambo onsewu komanso ma MP olemekezeka. Tikupitiriza kupepesa mabanja amenewa popeza kuti izi zimakhala zosautsa amene zatigwerera sizinakonzekeredwe nkutheka kuti poperekeza abale amenewa onsewa mwina pena taphonya tizingopempha kuti mudzitikhululukira chifukwa kuti mapulogalamu pena apezoti akusintha chifukwa cha mmene zinthu zake zagwera. Tithokoze anzathu aku Sunset Funerals chifukwa choti samalira abale onsewa, komanso tithokoze aku Destiny amenenso anatengapo gawo lopereka mbali ina, komanso tithokoze madotolo kapena kuti ma pathologist amene anagwira ntchito yopanga ma autopsy kapena kuunikanso matupi abale athu onsewa kuti tikhale ndi chithunzi chenicheni cha mmene zinthu zinachitikira. Tithokoze aja MDF komanso a polisi chifukwa cha mmene aperekezera abalewa. Tatsala ndi mwambo waukulu kwambiri woperekeza amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima amene kuyambira dzulo monga mmene tinalengezera motsogozedwa ndi President Dr. Lazarus Chakwera thupi linakatengedwa kuja ku mortuary. A president anatiperekeza mpaka ku St. Patrick's kuja ku area 18 ku Chalichi kumene kunachitika misa dzulo. Kuchokera kumeneko thupi linatengedwa molingana ndi kugwirizana ndi akubanja kupita ku nyumba ku area 12 kumene usiku onsewu thupi linakhala lili kumeneko. Ndipo kummawa kuno tili kuno ku nyumba ya malamulo kumene a president a dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera anatsogolera mwambo opereka ulemu kwa wachiwiri wawo amene watisiya. Mmene unena pano ndiye kuti thupi lili kuno ku nyumba ya malamulo kumene Amalawi kuchokera mbali zonse akubwera kumadzapereka ulemu wawo kapena kuti kudzaona nkhope. Thupi likhala lili komwe kuno lero mpaka madzulowa pa 12 koloko tikuyembekezera pakhala misa ndipo 6 koloko tikuyembekezeranso kuti pakhala misa ina. Kufikira padakali pano tithokoze a Malawi Defense Force chifukwa cha mmene atengera mwambo upeza kuti ndi state funeral, komanso tithokoze a Goodwill aja chifukwa cha ntchito imene agwira. Tithokoze St. Patrick's komanso ku office ya Vice President kuja ku OPC, komanso tithokoze akumabanja kwa Chilima komanso kwa Valera chifukwa cha mmene tikugwirira ntchito mopatsirana. Mawa limene lili Sunday a president abweranso kudzatitsogolera mwambo onyamuka kuno kupita kuja ku Bingu National Stadium. Ku Bingu National Stadium kukakhalanso mwambo umene aliyense alomasuka kupita nawo kumeneko. Kuchoka uko tikanyamuka kupita ku Nchewu. Poyamba paja panalibe dongosolo lakuti tikafika ku Nchewu pakachitika china chilichonse, koma padakali pano pabweranso misa imene ikachitike tikafika ku Nchewu.
izi zikuchitika mogwirizana ndi akubanja amene aunikiranso kunena kuti kuno ku St Patrick's Parish kunachitikira mwambo wa mapemphero ili mu diocese ina. Tsono mmene akunyamuka kuno kupita uku ndikumva zoti apatsirana ndi diocese ya Dedza kumene nsipe ikupezekamo. Pochita chimenechi nawonso akafuna kupereka ulemu pochita misa, ndiye kuti kwakhalanso misa tisanapitilire kupita ku nyumba kumene tikasunga kumene akapumulira usiku tisanachite mwambo wa kuyika m'manda mande. Tikuyembekezera alendo amene tikuyembekezera malinga ndi mauthenga amene tagawana. Tili ndi mafumu akuluakulu ochokera ku Zambia kumene kuti madzati kumachokera mafumu monga Mpezeni. Tikuyembekezera chichewa china kuchokera kwa mafumu ena koma mwina mkati mwa tsiku mundipereka zimenezo. Tikuyembekezeranso kuchokera ku Zambia kumweko nduna ya za defense. Tikuyembekezera His Excellency Adriano Maleane amene ndi Prime Minister wa dziko la Mozambique. Tikuyembekezera Vice President aku Botswana. Tikuyembekezera Vice President a United Republic of Tanzania. Tikuyembekezeranso a Speaker a nyumba ya malamulo olemekezeka Osei Kiei Masa Bonju amene ndi Speaker wa nyumba ya malamulo kuchokera ku Ghana amene abwere limodzi ndi olemekezeka Mavis Nkasa Bwadu amene ndi Deputy Minister wa Foreign Affairs. Pamande menda ninere kandi mwambo umene ukuja kunchewu chakomera President Lazarus Chakwera kuti apatule tsiku la Monday pa 17 June kuti likhale tsiku la holiday kuti wina aliyense akhale ndi mpata wokuti akapereka ulemu kwa amene ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima. Ndikuthokozeni inuyo olemba ndi kulutsa nkhani amene mukuthandizira kwambiri kuti uthenga wonse wa chimene chikuchitika ukhale ukutsatiridwa komanso Amalawi azidziwa zimene zikuchitika. Tiyamike kwambiri. Ngati pali china chimene malinga ndi mmene nunso mukuzungulirira kuti mukumakhala mukumva chimene mwina mbali ine ingafune kumvetsetsa za mwambo onsewu kuti kodi tiwauze Amalawi popeza kuti makutu athu akhoza kumva mbali zina kwina nkusamva zimene mukuona ngati Amalawi angafune kumva padakali pano zokhudza ndi mwambo wonse wa maliro. Ngati zilipo zimenezo mwina kudzera mufunso kapena kudzera kundipatsira noti kuti chakutinso Amalawi amafuna atadziwa mukhoza kupanga zimenezo padakali pano. Okay. Honorable Minister Dickson Chibwati Gondo kuchokera ku Zodiac kandi yokudza mwambo wa maliro umene ukhalepo lolemba. Nkhani ndiyokudza kuti kodi ndondomeko yake ikhala yotani kuonetsetsa kuti Dr. Chilima apatsidwe ulemu oyenerera. Izi ndikulankhula chifukwa cha zomwe zachitika dzulo ku Balaka kumwe amayika Maisha ni udzimiri kumene kunaonanso ngati kuti anali ngati kusemphana kumbali ya zina zolankhulidwa kumeneko. Mutani pa nkhani imeneyi? Ineso ndi malumbira kuchokera ku Royal Summit Radio. Mune extension ya Bay zimene ofisa Dickson Chibwati onera kuti onali pempho kuti muna ziwiri salekera nawo mbali pa nkhani ngati imeneyi. Ine ndi malumbira kuchokera ku Royal Summit. Mafuna ndiyembe kuchokera ku mbali yanu ngati boma. Pali pempho kuchokera ku chipani imenechi cha UTM manena kuti nduna ziwiri salekera nawo mbali pa mwambo umenewu wa maliro. Letuza kuti lolemba mwina azafuna kuti akakhale nawo kumene akutokachitika zinthu zosayenera ngati boma makoza motani kuti upewe zinthu ngati zimenezi. Ine ndine Franklin Mtambalika from Zodiac. Mwina kuongezera kuti taonanso masaba mchezo muli kalata kuchokera ku chipani china chimene chimadzudzula zipani zina zimene mwina atsogoleri samapita maliro. Zimene mwina zitha kubweretsanso mpungwapungwe pa nthawi ngati imeneyi. Mwina kuchokera kuboma
dzulo munafotokozanso kuti nthawi ngati imene nchofunika mwina kungolira zinasibwere pambuyo mukuti bwanji ngakhale chipanecho chatsutsa kuti chikalatacho sanalembe ndiwo zikomo. Zikomo kwambiri. Mwina ndiyambire lomalizali pempho limene takhala tikupempha nthawi zonse lakuti tikakhala kutaferedwa kapena kugwiridwa vuto linali lonse kaya muja zinaliriza Cyclone Freddy chilichonse chokuti amalawa akulira tiye tidzidya limodzi tizikhala limodzi. Kalata yokuti choyamba ainiwo ake ayikana kuti siyoona ndiye kuti mwina singakhale chinthu chimene tidzichiyankha kuti akuti Ford akudzudzula a DPP pa chikalata chimene chinatuluka padzulo kapena pa khalidwe losamapita kumaliro. Tinene kuti kupita kumaliro ndi khalidwe la munthu. Ifeyo chimene tikulakalaka ndi chokuti aliyense alire nawo maliro. Tawaona Dr. Bakili Muluzi khale kuti anali oferedwa mbali ina koma apezekapo pa chovuta chimenechi. Tawaona Dr. Joyce Banda anakapezeka ku Baraka kuja komanso lero lino tinaona alipo mpando pa nyumba ya malamulo pano, analipo ku mochari dzana lija. Tawaona Khumbo Hastings Kajala anali pano. So pempho longoti tiyeni tiyime limodzi komabe pazamakalata amene akhonzooneka kuti ndabodza pempho lomwe lijanso tiyeni nthawi inoyo tisafalitse mauthenga abodza chifukwa ina ikhozokhala ndi kalata chabe koma zina zikhalanso ndi nkhani zina zimene mawa zikhozotipatsanso milandu chifukwa zonse zimene zochitika pa masamba amchezo kaya zolembalembazi ndi zina zoyankhula ndi zindoti zimasiya rekodi imene mawa wina akhozofuna kuti akalongosolere nzake kapena kuti wina atadandaula. So tipewe zimenezo. Nkhani yokuti nduna zina zinapemphedwa kuti zisakhale mu komiti. Ndanenapo kuti komiti anakhazikitsa nda president poganizira ntchito zimene zikufunika kuti zigwirike ndipo yang'anira ntchito zimene zitagwirike mu komiti imo mwachitsanzo ndipereka nkhani ya kufalitsa nkhani kuti anthu apatsidwe uthenga wa zimene komiti yo ikukambirana ndi mapulogalamu onsewo. Ndifaki china kumena president mu komiti imo mukhale nduna ya zofalitsa nkhani kuti zimene tafalitse zichokera ku komiti iko ndipo zikazonera komweko. Ndiye kuti mmene upeze mulandu nazofalitsa nkhani a principal secretary akumeneko mwapeza kuti ali mmeneyo. Chimodzimodzi poyang'anira kuti pafunika nkhani zokhudzana ndi zaumoyo anthu asamalidwe bwanji nthawi imene tikudutsa mu zonsezi ndiye nduna ya zaumoyonso ipezeke ikhale nawo mu komiti imeneyi. Tipezeka ndi abale ochokera komweko akunjangalaja ndalengezaji kuti kukubwera ndani ma vice president ena otero onse aja adzera ku ministry ya foreign affairs ndiye nduna imeneyinso ikhalemo mmenemo. Nanga mwambo uwu akuyendetsa ndandi state funeral akuyendetsa ndanzathu Malawi Defense Force mabungwe azachitetezo amenewa. Malawi Defense Force mupeza soda apolisi ali ndi gawo lawo ndiye kuti amene akuyendetsa chimenecho cho nduna yawo anaona president chanzeru kuti ikhalenso mmenemo. Koma kunena kuti wina achotsedwemo zimenezo sitingayankhe ndifeyo nchifukwa ikhale padzana paja funso limenelo tinali siya pambali. Komanso ndinafotokozera kuti madandaulo ngati ameneyo tili ndi platform ina imene ili ndi wina aliyense kuphatikizapo ochokera mbali zonse zimene madandaulazo amene ali represented mu committee imeneyo. Funso lokuti kodi tionetsetsa bwanji kuti pakhale kulira achilima mwamtendere potengera kuti kunja kuno kwa ndale. Ndi mafotokozera pa dzulo pene paja kuona kuti nthawi inoyo anthu amakhala akulira ndiye kulira anthu amalira mosiyanasiyana. Olira samutseka pakamwa koma ndinafotokozanso kuti tikatha kulira pamakhala kusesa zimene zachitika mwazitchula ku Baraka ndi zinthu zosakhala bwino chifukwa chakuti pa nthawi inoyo tonse tikulira. Koma wina akapezeka afuna akachite ndale pamaliro
ndi zinthu zosakhala bwino chifukwa choti zisokoneza chimene ngakhale mwini wake adakakonda, chifukwa we know Dr. Saulos Chilima as being munthu amene anali wamtendere, munthu osakonda chipolowe. Sitikukhulupirira kuti adakakonda kuti pamaliro ake pakapezeke anthu akukhulana. Chimodzimodzi mayi Patricia Shaniu Dzimbiri amene tinaona chikalata chimene analemba okha cha zimene amafuna zidzachitike pamaliro pawo, sitikukhulupirira kuti adakakonda kuti pamaliro pawo pakakhale phokoso la mtundu wina uliwonse. Ndi zachitikazo zosakhala bwino, koma ifeyo kugwirizana ndi anzathu azachitetezo tiwapempha kuti aonetsetse kuti wina aliyense wachipani china chilichonse akathe kulira maliro awolemekezeka Dr. Saulos Klaus Chilima. Koma zikatha zonse ifa zonsezi chauda atitsogolera zitha tikhala nawo mabala, koma tiyenera kumanga dziko nkumapita chitsogolo. Andi ife tikukhulupirira kuti President Chakwera akhalabe kholo la wina aliyense. Tikukhulupirira kuti kulira uku tikapitiriza kulira ukafika pokuti tiyeni tisese, tiyeni timete, ifeyo tikukhulupirira Chakwera ayimirira ndi kukhala tate kwa anthu aku Chilima, ayimirira ndi kukhala tate kwa anthu aku Valera, ayimirira ndi kukhala tate kwa ana onse a UTM. Bambo wawo tikukhulupirira kuti akhala Chakwera chifukwa chakuti akudziwa ubale umene Chakwera anali nawo ndi mng'ono wake amene wachoka Dr. Saulos Klaus Chilima. Koma tiyeni tipemphe kuti tilire malirowa mwabata ndi mtendere. Ndibwereze kuti programu ya lero nujananenera pakhala misa pa 12 kolokopa, kuchokapo 6 kolokopa pakhalanso misa ina, thupi likhala pano usiku makwaya akhala kumayimba mu chamber ya parliament. Mawa president atitsogolera ulendo kuja ku Bingu National Stadium, kuchokera kumeneko tikhala pa ulendo upita kuncheuko pakakhala misa, ndipo after misa imeneyo tikasunga thupi kumeneko. Mawa wa Monday wakhala function imeneyi yoyika maliro wa manda. Ndafotokozerapo za abale amene asonyeza chidwi choti akhoza kubwera. Tili ndi ma confirmations ngati akugana aja pangofema kufika lero, aku Tanzania aja tikuyembekezeranso mafika lero, ena aja amene ndafotokozera ni ma indications okuti akhoza kubwera kudzakhala nafe. Lolemba anthu onse amene amagwira ntchito ndi kupanga zina, a president apereka mpata okuti asagwire ntchito kapena kuti akhale pachuti kuti akhoza kudzatenga nawo gawo kupereka ulemu ku mzimu wa Dr. Saulos Klaus Chilima. Funso lina mwe? Okay. Parantu mina maliro siyana amene akufuna kuchitira nawo umboni ndithu tsiku limeneli. Mina ngati boma mwezako madungusolo utani kwa anthu ena amene afuna akapezeke kumaloko pali mayendedwe kuti ndithu amene aperekedwa kutenga anthu maliro siyana amene afuna akafika kumeneko. Ndizoona kuti maliro ndi a dziko lonse, ndizayidziwikire kuti amalawi onse 20 million sangakapezeke ali malo amodzi okalira maliro, koma pakhala ndondomeko zokuti aliyense akhale ndi mpata akhoza kulira nawo maliro. Kwa amene sapita kuntcheu ndiye kuti tikukhulupirira ngakhale inunso anzathu amakanema ndi mawayilesi mukhale muli kumeneko kuonetsetsa kuti amalawi amene ali ndi mpata okhala ndi kanema akhoza kumaonerera. Tikuyerekezabe chiyerekezo chokuti mwina tikhoza kuyikanso makanema akuluakulu m'madera osiyanasiyana, kuti zimene inu mukulutsa kuchokera pa makanema anu tikhoza kuyika zimakanema zimenezo kaya ndi m'malo mwina mkati mwa matawuni kuti anthu akhoza kutsatira mambo amenewo. Zimenezo tidakazikambirana poyang'anira kupezeka kwa equipment komanso ma resources. Koma komiti imene tili nayo mmenemo muli aza transport andona onso ali momwewo. Mujanena fotokoza kuti titafune chinthu china tinoonetsa kuti a president ali pakhale oyang'anira zimenezo zo. Ndi kuma banja onse amene anataya abale awo aja
a president ananena zoti kupezeke mayendedwe onyamula abalewo komanso achibale ena komanso kupezeke chakudya khomo lina lililonse mujananena tsiku lina amati vuto limene likhalepo pa nyumbapo likhale vuto la maliro lokha ndi chimene chonso chimodzimodzi chilipo pa mwambo uwu wakuntcheu kotero kudzera mu transport subcommittee kuli dongosolo la mayendedwe amene akuchokera madera onse a dziko lino mbali zimenezo tikuyang'ana ngati boma kuti kodi ogwira ntchito za boma amene angafuna akapezeke kumaliro ndi ndani komanso mukuzindikira inu kuti Dr. Saulos Klaus Chilima anali president wa chipani cha UTM kotero kudzeranso komitiko pali chilinganizo chokutinso amene amatsatira chipanicho a president anakondetsetsa kuti awathandizire kuti akhoza kubwera nkukapezeka nawonso kumwambo umenewo sizingatheke mwino kukhala wina aliyense komabe dongosolo kuti amene angasankhane kuti apezeke akhoza kuchoka m'madera osiyanasiyana kuti akapezeke nawo kumwambo umenewo. Ndikukhulupirira kuti tikhoza kuyimira pamenepa pakapezeka zina zokuti tifotokozere tikuitaneninso kuti tifotokozerane zimenezo koma ngati patapandopezeka china ndiye kuti tiyankhula nanso mawa chauta akatisunga. Ambuye akudalitseni. Nduna yazofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu kulankhulatu ku mtundu wa Malawi komanso kulankhula kwatola nkhani makatu za mapulogalamu ena ndi ena amene alipo pa dongosolo la mwambo wa maliro a malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Ini zanga pa Miriam Kaliza mwachidule kwambiri mwina kungufotokozapo pulogalamu ili motani. Zonadi nduna yazofalitsa nkhani yafotokoza ndithu nkhani zambirimbiri koma yayikulu kwambiri ndikunena kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera alamula kunena kuti tsiku la Mande limene lili loyika maliro a Dr. Saulos Chilima likhale la chuthi. Ichi cholinga chake nkunena kuti anthu athekulira amalawa athekulira ndithu amene anali mtsogoleri wa dziko lino wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima alengezanso kunena kuti kukubwera alendo osiyanasiyana ochokera maiko akunja kuchokera ku Tanzania, Botswana, Ghana ena wachita kale confirm ena ndithu angochita indicate kuti apezeka kumwambo umene woyika m'manda yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Dr. Saulos Chilima. Komanso anthu anafunsa mafunso ena ndi ena pano akuti ma transport boma likukonza oti anthu amene atafuna kuchokera madera osiyanasiyana kuti apitetu ku Nsipe ku Ntcheu akakhale nawo pamwambo woyika m'manda a Chilima alongosolabe ndipo alengezabe ndithu nkhani yayikulu inayo imeneyo. Toza kwambiri amene ntolankhani wathu Miriam Kaliza amene nayenso konkuno ku Parliament Building kufotokozerapo to zina zomwe anduna zofalitsa nkhani anafotokoza. Ndi apa ndikupekenso m'manja mwanzathu kukwacha komanso kuchichiri mu mzinda wa Blantyre. Tilandireni ku Blantyre.